Deuteronomi bung 18. Siampute tan. Siampu Levite, Levi nam tengtengin Israelte lakah tantuan leh goutan a nei ding uh ahi kei. Toupa kianga meia thillat leh amau a tuam pen a ne ding uhi. A unaute uh lakah goutan a nei ding uh ahi kei. A goutan uh bel a kiang ua a gen bangin Toupa ahi ngala, mipite laka pan kithoihna lanpa siampu a tuam ding hiaite ahi: bawngtal leh belam liang leh a biangtuai lang nih leh a gilpi siampu a piak ding uh ahi. Na buh, na bal, na uain, na thau tung masate uh, na belam mulmet masak pente uh leng na piak ding uh ahi. Toupa na Pathian un Toupa mina na sem a om tawntung dingin nam tengteng apan amau leh a tapate uh toh a tel ahi ngal ua. Levi mi kuapeuh a tenna Israel gama tenna ua koipeuh pawtsan a, a lungsim a kilawp taka Toupan a seh ding muna a hongpai leh, huaia Toupa maa om Levite a unaute mah bangin Toupa a Pathian minin na a sem ding ahi. A siamput man uh simlouhin midang tuam nek ding a tang sam himhim ding uhi. Ginglou mite thaunilh thu ah vauna. Toupa na Pathian un a honpiak ding gam sunga na lut chiang un, huai gama namte thilhih kihhuaite zui kei un. Na lak uah mi kuamah a tapa hiam, a tanu hiam, meia a paisuaksak, mi kuamah aisan ching, mi kuamah mangsan ching hiam, bum hiam, mitkhial dawitawi hiam, zawl aitawi hiam, mi sisa houpih hiam, khate zawl hiam, mi sisate dong thei hiam na om ding uh ahi kei. Huchibang thilhih chingte peuhmah Toupa adingin mi kihhuai ahi ngal ua, huai thil kihhuaite ziakin ahi Toupa na Pathian un amaute a hon delhkhiaksak. Toupa na Pathian uh maa na hoih kim ding uh ahi. Zawlnei sawl dinga thuchiam. Huai na va luah ding uh gama namten mitkhial dawi leh aisan ching mite a ngaikhia ua, nou zaw Toupa na Pathian un huchibang hih a hon phal kei ahi, kei hi. Toupa na Pathian un keimah bang na unaute uh laka mi zawlnei a hon bawlsak dia, amau thu na ngaikhe ding uh ahi. Toupa i Pathian aw zaw hon zasak nawn ken la, hiai mei thupi hon musak nawn ken, ka si kha ding uh, chia Horeb tanga kikhopkhawm nia Toupa na Pathian uh na deihdan bang un. Toupan na kiangah a thugen uh a gen hoih ngel uhi. Unaute uh laka nangmah bang zawlnei ka bawlsak dia, a kam ah ka thute ka koih dia, a kiangah ka thupiak peuhmah a kiang uah a gen ding. Huan hichi ahi dinga, ka mina thu a gen zuilou peuhmah ka ngaihtuah ding hi. Ka min a gen ding ka piak louh gen teitei zawlnei hiam, pathian dangte mina thu gen mi zawlnei hiam, huai zawlnei hihlup ding ahi. Na lungtang ua bangchiin ahia a thu Toupa gen ahi kei chih i thei ding, na chi uleh. Zawlnei in Toupa mina thu a gen a, thil a gen pen a hong tangtun kei a, a lohchin kei leh huai tak ahi. Toupa gen louh zawlnei in kiuangsak takin a gen mawkmawk ahi a, amah na lau ding uh ahi kei, a chi hi.